Donc, azul fell-awen, azul d aḥmayan. Tessnem-tt akk tmeṭṭut-agi? Tameṭṭut-agi d tameṭṭut s wazal-is. Tameṭṭut-agi tebɣa ad wen-d-terr laṣel-nwen, tebɣa ad wen-d-terr tameslayt-nwen. Tettnaɣ bac ad tesɛum les droits-nwen, bac ad tilim akken i wen-yeɛǧeb, mačči seddaw uzaglu udabu amhersan, ad tilim am kunwi am medden, am kunwi am leǧnas nniḍen. Tameṭṭut-agi d yiwet, teẓram-tt akk, tessnem-tt akk, i d-ikkren, d acu ur s-neṭṭif ara afus, neɣ ur nelli ara yid-s akken iwata lḥal, axaṭer ugad ad ilin yid-s, wwin-ten akk ɣer lḥebs. Ggran-d les xawa-xawistes-nni, widak mačči nneɣ, mačči d Iqbayliyen ar ɣur-i nekkini. Ugad yellan dagi i d-irewlen, wa yečča-t lebḥer, wa yerwel-d, diɣ ulamek, ulac acu yezmer ad yexdem. Donc, Mira Moukenache, a wen-teqqar une aventure qui me mènera vers la lumière. Ilaq ad tefru. Aujourd'hui, en route vers le tribunal d'Akbou pour être jugée sur trois accusations. Atteinte à l'unité et la sécurité nationale, destruction des biens publics et violence contre la police. Ad nkumaṣi violence contre la police. Mira Moukenache, ma twalam teṭṭef iẓra tekkat la police, skaddben. Mira Moukenache txeddem le sport, txeddem le sport di la salle de sport, txeddem judo, ur tewwit ara aucun policier. Ur tessexdem ara les arts martiaux bac ad tewwet apulisi. Tessexdem kan taɣect-is, thedder-asen, iles-is, akked lmux-is, tettmeslay-asen, tessefham-asen, am wakken d arraw-is, teqqar-as ilaq ad d-takim, ilaq akka, tessnem, twalam akk le discours-nni. Mira Moukenache, Mira Moukenache, tessnem-tt akk, ulac ur tt-nessin ara. Tessnem-tt akk, lliɣ d yiwet yettnaḍalen, yettkafaḥen, d yiwet i yebɣan ad wen-d-terr lehna, talwit, d yiwet i yebɣan ad tilim am kunwi, am medden, am leǧnas nniḍen irkul, ad tferḥem di twacult-nwen, d yiwet i yebɣan ad d-terr tababat, ad d-terr tajeddit, ad d-terr laṣel-ik, ad d-terr akal-ik, d yiwet i iɛeggḍen, i yuzzlen fell-awen. Donc aujourd'hui, en route vers le tribunal d'Akbou pour être jugée sur trois accusations. Atteinte à l'unité et à la sécurité nationale. La sécurité nationale. Tamurt anda cinquième étage s les barreaux, tesɛa la sécurité nationale. Tamurt anda mi yekkes takaskiṭ-is ad tt-yeǧǧ deg wayen i texzant-is, ah? D acu xeddmen? Ttruḥun ttɛerrin. Ttruḥun ttɛerrin. Wagi d ipulisen, d lɛesker. Di tmurt taqbaylit beaucoup plus, ah. Wigi i ixedmen l'unité nationale. D taggara yesxerben l'unité nationale. D taqcict-agi i asen-yesxerben, d kunwi i yessexraben l'unité nationale. Kunwi i d-ixelqen kullec. Le terrorisme d kunwi i t-id-ixelqen. Takerḍa ɣur-wen i tella. Leqtila d kunwi i yenɣan. Mačči yiwen, mačči sin. Destruction des biens publics. Nekk ur walaɣ ara Ɛmira Muknac terẓa-yawen ipuṭuyen, neɣ terẓa-yawen tiwwura n tribunal, neɣ terẓa-yawen les bureaux-nni, Allah, Allah, le marbre. Destruction des biens publics. D acu le bien public i tesɛam kunwi? Tesɛam les brigades de gendarmerie, tesɛam les mosquées, tesɛam les commissariats, tesɛam les tribunaux, tesɛam les casernes, tesɛam ibarajen. S wigi mi teqqarem les biens publics, ur tesɛam kra n luzinat ad xedmen deg-sen, ur tesɛam kra n l'organisme public ad tesfayed ccɛeb deg-s. Donc, Mira Muknac ur n-thudd ara la brigade. Mira Muknac ur n-thudd ara le commissariat. Mira Muknac ur n-tesseɣli ara ibarajen i txeddmem deg iberdan. Mira Muknac ur n-terẓa ara tiwwura n tribunal. Neɣ les tribunaux, axaṭer mačči yiwen kan i tesɛam. Kul tiɣmert tura s tribunal. Il y en a qui ne servent à rien. Di Tizi Wezzu, les tribunaux de Tizi Wezzu avec la cour de Tizi Wezzu, uɣalem d tiqenṭert ar Sidi Mḥemmed. C'est-à-dire, vous êtes incompétents, même kunwi les juges, à les avocats. Wigi iḥekmen akka Cengriḥa d terbaɛt-is, ils vous ont insulté. U rran-ken, c'est des pions. Amek ad teṭṭfeḍ aqbayli, ad t-tawiḍ ar Sidi Mḥemmed? Acḥal les tribunaux yellan? Ma teṭṭfeḍ i Larebɛa, yella di Larebɛa. Ma teṭṭfeḍ deg Iɛeẓẓugen, yella deg Iɛeẓẓugen. Ma teṭṭfeḍ deg Bgayet, yella deg Bgayet. Ulac tiɣmert deg ur tesɛim ara tribunal. Yesɛa le droit ad yerr ccreɛ, yesɛa le droit à l'avocat, yesɛa le droit, mačči ruḥ kan kidnappi tawi-t. D lɛib fell-awen ameqqran. Destruction de l'unité nationale. Abbax! Tesɛam l'unité nationale, kečč, kemmini. Kunemti. Ad d-tɛeddiḍ akk d tmeṭṭut-ik deg yiḍ. Anda tellam kunwi? D kunwi ara yessiwlen i ixabiten, imeddukal-nwen, imakaren, ixeddɛen, ad ruḥen ad ɣ-ɛerrin, wa ad kksen tameṭṭut. Acḥal umi kksen tilawin? Acḥal ɛerran des couples, ɛerran-ten ad iruḥ s tkeṛṛust netta d tmeṭṭut-is ad zzewren. Mais anwa? D kunwi. Tesɛam l'unité nationale kunwi. Tesɛam wa i tesɛam. Tesɛam l'unité nationale. Tesɛam l'unité nationale. La sécurité nationale. La sécurité nationale. Ka yagad Rebbi. Meqqar. Meqqar beddlet. Meqqar beddlet. Ay, ak-iqqar, nekkni kabyle musulman. Keččini kabyle aṭḥan, mačči d musulman keččini. Kečč d aṭḥan. Kečč d abaṭar. Puisque ur tesɛiḍ ara laṣel. Tu n'es pas obligé d'être musulman, a lmal. Ay aɣyul. Muqel anda k-issiweḍ musulman-inek. Crever dinna. Crever, crever dinna, ay aṭḥan afuḥan. Wellah ar tectiqeḍ tabaṭaṭa, tectiqeḍ taṭumaṭict. Tayaziḍt tif-ik ssuma. Tayaziḍt, ttmuqulen-tt medden, kečč tura wacu akken imuqlen. Ay yiwen rrxis. Tayaziḍt ɣlayet, ɛzizet, keččini, en tant qu'être humain, ur teɛzizeḍ ara, ur teswiḍ ara. Ad iruḥ yiwen ad s-yini, ad k-fkeɣ, ad k-fkeɣ, keččini, aṭḥan agata. Karim-agi le con. A Karim le con. Ah? A Karim aɣyul. Ad k-yawi lɛebd baṭel. I n'importe qui, ad k-yini ad k-fkeɣ Karim-agi sexdem-it, enɣ-it, ad s-yini xaṭi ur t-ttawiɣ ara. Ad s-yini efk-iyi-d axir tayaziḍt ur yettak ara, ur yettak ara, ayennat. Ad yawi axir tayaziḍt. Voilà, donc, j'ai reçu ma dernière convocation au commissariat d'El Kseur qui me notifie une convocation de la BRI de Bgayet, une nouvelle affaire diɣen. Diɣen takit, je dois me rendre vers Oran, vers la cour d'Oran, où j'ai reçu une convocation du juge d'instruction sans motif assigné. Ayen taɣit tura ma d lbaṭel wagi neɣ d ayen yelhan. Ruḥ tura, acu tt-yewwin ar, acu ad tt-yawin le juge d'Oran, ad s-d-iceggeɛ la convocation. Ad nuɣal ḥekmen akk deg-neɣ ay atmaten. Nuɣal aqbayli, win, le juge kra n wanda yella. Xas akka neččur d les juges, neččur d les tribunaux, di tmurt taqbaylit, mais akk les juges. Lezzayer tamhersant sɛan le droit ad ɣ-d-convoquin, ad ɣ-awin ar lḥebs. Ahan taɣid ma teṣḥa, ma yelha wannect-a. D ayen kan ara wen-d-iniɣ, tanemmirt, aḥuddu aḥunu fell-awen. Ma tebɣam ad txedmem lewqam, ma tebɣam ad txedmem tamurt-nwen, c'est le moment ou jamais. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen.